Aumaia si o tatou tapuai i le Atua. Ia alalaga i le Alii i le lalolagi uma. Ia outou auauna atu i le Alii ma le fiafia. Aumaia outou i ona luma ma le alaga fiafia. Ia outou iloa, o le Alii o Ia lava o le Atua. O Ia na faia i tatou, ua fai i tatou mona, o Lona nuu i tatou, o le lafo mamoe ua Ia fagaina. Tatou sisi le fua o le manumalo o Keriso, i le suafa o le Tama ma le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Tatou vivii atu i le Atua i sona viiga. Ia faatasi le Alii ma outou. Folafolaga le Talalelei a le Alii mai le Evagelia Paia a Luka. Le Alii e, ia viia oe. Mataupu e 21, folafola mai le 20, faaauau le 25. O le matua, faatafunaina Ierusalema, e tafea foi i latou i nuu uma. A iloa e outou ua siosiomia Ierusalema i au o le taua, ia outou iloa i le aso o latalata lona faatafunaina. O lea aso, o e ua i Iutaia, ia latou sosola i mauga, o e ua i totonu o le aai, ia latou o ese, o e ua i le vao foi, aua ne i latou o atu i totonu o le aai. Aua o ona aso ia e faasalaina ai, ina ia taunuu mai o mea uma ua tusia. Oi talofa i fafine ua toto, atoa foi ma e failele i ia lava aso. Aua e oo le puapuaga tele i le nuu ma le toasa i le nuu nei. E oti i latou i mata o le pelu, tafea foi i nuu uma. E solia foi Ierusalema e nuu ese, seia faaiuina tausaga o nuu ese. E i ai foi faailoga i le la ma le masina ma fetu, e atuatuvale foi ma fememeai nuu o le lalolagi i le ū o le sami ma le sousou. O le Talalelei a le Alii. le anavatau ma le manulauti a lo tatou Tama na se i mavae atu nei, ia tatou moe alaala, ae aua le alaala moe. Ia tatou moe alaala, ae aua le alaala moe. Ia tatou faatalimaua le Alii ma ona manuia mo i tatou lona nuu. Aua o i tatou, aua tatou te talisoa faasautualasi manuia faasalamausau. A ia o tatou nanau ma faatomuina o tatou loto e nanau atu i manuia o le Atua. Aua o manuia e sautualasi, o manuia e le mavae, o manuia ia tatou te manuia e faavavau ai, e le gata o nei augatupulaga, ae faapena foi i le aga atu i le lumanai. Tatou faalogologo i le folafolaga o lenei aso, lea lava ua molimauina mo i tatou le faatafunaina po o le valoia o le faatafunaina o Ierusalema. Afai tatou te mafaufau loloto i ai, e le faigofie le soifuaga ma lo tatou ola. O le faatafunaga, tatou te manatu i mea o le a aveesea. O le a le matagofie, o le a le lelei, o le a foi sona teuteuiga ua matua 100% ia i tatou. Ae a oo ina faatafunaina, o lona uiga ua faia i ni auala e le lelei, e pei ona i ai taua, e pei ona i ai femisaaiga, e ono palaina tagata, ona faataapeapeina ai lea o le au faatuatua. O le faatafunaga lea o lea ua valoia mo Ierusalema. A o i tatou, o tatou o tagata o le Atua, ua o tatou iloa le finagalo o le Atua, le valaauina o i tatou, faavae lo tatou faatuatua faakerisiano i le upu, le upu o le moni ma le faamaoni. Le upu e tapena ai lou soifua ma lou ola. Le upu e luitauina ai i tatou i le aso ma le aso. Le upu e fai ma taiala mo le tatou folauga ma le savaliga. Pe afai tatou te tausi ma teu i le upu lea, se a o le a oo mai ai puapuaga. Aua afai o lea o le a faatafunaina, o lona uiga tatou te le toe maua ia manuia. Peitai o le tatou tausi i le upu lea, lea ua folafola mai mo i tatou, o Iesu o Ia o le upu, e le mavae manuia, tatou te maua pea ma o tatou talisoa pea. E faapefea ona tatou maua faigata? E faapefea ona oo mai faigata ia i tatou? E maua i le taimi ua tatou taumamao ai ma le Atua. E oo mai faigata ma tiga i le tagata i le taimi ua tatou le manatua ai lava le Atua. Ua tatou faatuanai le Atua, ua tatou lafoai le Atua, ae tatou saili manuia faaletino. O le tatou talisoa faasautualasi lea o manuia faasalamausau, a ua tatou faatuatuanai manuia o le lagi mai le Atua ua folafolaina mo i tatou. Fesili ai i tatou i lou faatuatua ma lou faatuatua. O le a le manuia e manuia ai o tatou aiga? Po o le faasalamausau, po o le faale-Atua? O le tatou filifiliga e faia i le loto, le mafaufau ma le agaga e pule ai lava le tagata ia i lana faitalia. A o le taumanuia o le talalelei ma le aoao mai a Iesu mo i tatou i lenei aso, tatou savavali i ala o le Atua. Tatou faalologo i le Atua, aua o Ia o le upu moni. Aumaia lena upu e taiala ai i tatou, lou soifua ma lou ola. Aumaia lena upu e to matau ai o tatou faiva ma tiute, ona mautinoa lea Ua tatou oo i manuia ua finagalo ai le Atua e faamanuiaina ai tatou. E i ai faigata o le soifuaga e tutupu, peitai a o tatou le moe alaala, talofa ua satia lo tatou sa. Afai tatou te alaala moe, ua taia i tatou i faigata, i peau lagavale o le soifuaga ma lo tatou ola. Ae le o le finagalo lea o le Atua mo i tatou. O le Atua lava na tapena le matagofie, le moli ma le faamaoni mo oe ma au, ina ia e soifua lelei ma o tatou ola manuia. O lena foi le faamanatu mai a le Talalelei, aua ne i popole i tiga ma faigata, aua e tatau lava ona oo mai ia i tatou. A ia manatunatu ma le loloto i le Atua ma Lona alofa e leai sona tuaoi. O Lana faasoa paia lea mo i tatou, ina ia o tatou lagonaina ai pea, e le fai mea tuulafoai le Atua i ona tagata. Samoa e ma lau faafogafoga tapuai, tatou puleaga ma le Ekalesia, aua tatou te moe alaala moe, a ia o tatou moe alaala, aua o le Atua e fafagu pea i tatou, ina ia faaulufale ona manuia i lou aiga, i o tatou aiga. Faamanuia mai le Atua i lenei aso, lau faafofoga ma le tatou faalogologo i Lana upu, avea ma feau molimoli, a o se faamanatu mo i tatou le au kerisiano. Se i o tatou tatalo. Le Atua o le alofa ma le alofa mutimutivale, telegese lou toasa e silisili ma e tumau lava lou alofa ma lou faamaoni. Ua e silasila alofa ia Samoa ma le matou folauga, aemaise o lou faapalepale mai i lau Ekalesia ma ona tagata. Matou te lagona lava o i matou o ni tagata le taualoa. Lo matou sese ma lo matou le tonu ma lo matou faatauvaa. A ua matou lagona i lou alofa, ua saogalemu ai i matou uma i lau tausiga. Faafetai i lou mafuta mai, faafetai i lou aufaatasi ma i matou. Faafetai i au faamanuiaga faasoa i le ola, aemaise o le soifua maloloina. Ua iu feau ma galuega, a o aga atu lou atunuu i lenei aso ma le faaiuga o lenei vaiaso, matou lagona le mafanafana o le pai mai o ou aao. Ia viia oe lo matou Atua e faavavau. Faamagalo la matou ifoga, faamagalo Samoa ma ona tagata. Faamagalo i matou uma taitoatasi, o matou sese ma ni le tonu, alofa Tama e faamama i matou. Faamanuia le faafofoga tapuai a lau fanau faatuatua. Samoa mai ona ao seia oo i fanau. Le Ekalesia, le puleaga mai lona taitai seia oo lava i fanau iti. Lo latou totofi ma lo latou valaauina, aufaatasi ma i latou e manuia ai mea uma matou te faia. Ia le Alii e tatou uma oe i lenei aso. Faamamalu ou aao laveai Samoa ma le Ekalesia, ina ia iu ai mea uma matou te faia, le viiga e foi atu i lou Suafa. O la matou tatalo lea ma le olega, e ala ia Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola. I luga o i matou uma lava, lou nuu, lau fanau faatuatua i le lalolagi, lou manuia ma lou filemu, nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. Suafa o le Tama ma le Alo ma le Agaga Paia. Amene.